Haino hai lamsogo Gumoti TV naichongnai khapani takhuk tei bukhuk chorona. Tini sombarni salo salsa watwi wama baino belaino uanama singsa mangpili nuknani nangkha chwng Gumoti TV ni mangpili o je tini salsa romwi watwi wamani bisingo Korbuk amchaio kwrwng kwrwng thaio tin charta jagao no buphang bagwi lama kwchajak, current khuti baiwi lamao kwlaijak, gari gura laimaya wngwi tongmani nugwi mano chwng Gumoti TV ni mangpili twi. Abo hai kheno tabuk haino hai tabuk sanjani jorao no buphang kotorma baiwi lamao LT line ni current tar o bo kwlaiwi lama kwchai tongkha. Current tar bai buphang bai wngwi laimaya wngwi tongmani kokno khwnawi phaisa phaijak Korbuk SDM office ni phwrwngwi tisajak training khwlai phwrwngwi tubui phaijak sokat manjak civil defense hwnwi je chengjakmani hai khe ba chongjakmani abo tini buphangno rawi khibinani tai electric hai khe ba current tar no a lamani notnani bagwi phai sok phaijak civil defense ni team Korbuk subdivision ni wngwi.